Margit, sind otsitakse. Vau. Meil viimast meetrit on lõigatud. Kala. Kas üks aad on ka? Sellele. Siin on nüüd ohtlik, et... Jõudu! Mis juhtus? Päike on nii ära. Elagu soemehed! Nii, viimased jupid välja nüüd. Ja võib hakata rihmadest korra pinged peale panema, kas rihmad on kõvasti kinni. Sinna pärast on ära! Mägilane kohal! Rahmust kohtane! Tere! Vältimegi sulle kaks raskemat otsa kohal! Juba liigub kolge! Tarmo üksi tõmbab! Kus sa... Johoho, üks, kaks, kolme! Kuidas siis tõmmati? Tarmo tuli oma suuri... Just koosti. Ta tõmbab lennukeid ju, no näed. Tarmo isiklikult tõmbas tööle vist või? See väikene... Tõmba! Väga tublid! Mis mingi pea ringi? Energiat tuleb säästa külma ilmaga. Ja hetkel möödub minust kogu selle jama korraldaja tiim siin otse ees. Saemehed, muidumehed, jõumehed! Ja suured tähtsus on siin rahvale, kes olete kohal kohal. Natukene maagronaabi, nüüd kui oleme veedikene lundsid karustusiga, siis Tartus Andre Kanalis on. Nii et 20 aastat saame veel teha neid kentaid, kui olime kuhu. Käima. Mis sa siin kamandad? Käima kõik. Tule üle! Kui turvaline on? Kui sina tuled, siis... Siis kaldub üles. Sellist ühtetud seilik.
tõmbata viitsi keegi, kettame! Tubli, Mart, tubli! Väga tubli! Vaata, Venemaal orjad tõmbasid laevasid niimoodi vastu voolu. Jah, kõik lodjad toodi niimoodi Emajõele. Huvitab, palju ta tunnis selle saab. Ei midagi, see on vabatahtlik töö. No ja tuli jää purikki siin ajal. Kalevi pojad. Nii äge. 3 minuti ja 12 sekundi pärast umbes. Canon. Canon.